Admitido que ya sale espantao el cuantos mga residentes del ciudad por causa con el fuerte ulan en denantes a las 2 del madrugada. Tiene kanila, yaman tarantahan por causa con el fuerte tulo desde techo agüerao y tiene también espantao que despierta muhawya el camino. Ya tarda el ulan 5 hora hasta a las 6 en denantes madrugada. Pero este ulan ba, tiene bonito efecto na level del agua na río. Este el cosa yaman follow up el news team y chequea el situación del río na Pasonanca y este el cosa kanamon niya enfrenta. Seco siempre el río, maskin fuerte el ulan, un señales que no hay este efecto na level del agua para cura el Zamboanga City Water District Treatment Plant. Ya habla del más temprano si Engineer Bong Reyes del Zamboanga City Water District. El corto tiempo de ulan, como este, el bastante lang para rega con el mga bien con sequía puno na di aton mga monte. Y este asigun el cosa tapasa este mga tiempo. Por eso el continua siempre asigun kita esperansya con el water rationing, que mas taagraba pa este tiempo del El Niño na weather outlook del mga weather experts tabla. El posible enfrentar kita con el neutral tiempo na mes de junio, donde hindi bien caliente y hindi también fuerte el ulan. Pero bastante tiempo ya para subi asigun hinay-hinay el level del agua na di aton mga río. Después el junio, el experiencia también kita con el La Niña, donde ratio el pasada del mga tipon na nasyon. El pregunta, ya prepara ba también kita para con el posible baha? Albert Luna, Dateline Zamboanga.